Belai khe hambai. Ang to miya bo khub dukho kapkha. So, tabuk idani 3:25 norok khna. Bubagra ano message rohormani. Mo photo no ang jotono share khai rikha. Norok bo share khai rikha. Tini to 3 din, mane 80 hours, 80 ghonta kha, tabuk mai siya. Sabni bagwi, chini Tiprasani bagwi, chini Tiprasa joto yoknani bagwi tini bubagra. Norok bubagra nai, bwswk ram thangano naidi ko, norok nai. Onek ramwi thangkha hai se. Hingke tini bubagra aswk kosto ma tongkha. Tini borok tini kok salai tongo. Kuching choli tongo. Kintu chwng asa khlaio. Tini ni bisingo kuno jodi phaiya hwnkhe chwng bubagra hai khe tonwi manglak. Tamo khe chwng bubagrani langma kaisa kaisa chini Tiprasani kaisa langma se. Chini kuno 12 lokho 14 lokho Tiprasani langma. Aswk lakh 14 lokho Tiprasani langma, bubagra kaisa langma pura soman. Boni bagwi chwng bubagra tahai chehara, tahai dol, je photo rok nugwi. Bini India government joto drafting complete twi, tini hai khe tonwi rikha hwnkhe, totino ririya khaiya hwnkhe, chwng boni program khana bisingo no manwi thana ang kha khlaio. Tongo borok. Asa khlaio kaham no phainai. Hai phano, bo to India government se ringwi twlangmani bubagra no. Boni je thangmani ya. Norok social media norok saimano kaham khe. Bubagra je borok bubagra bar bar kok khaio. Bo ringwi twlangmani tamni gosi kaman kok se. Gosi tongkha tamni tini leri tongkha borok. Tamni bubagra bo bwsana nai, borok tam khai nai. Obo kaisa bwkha tam daur phaimani kok se. Are tini kai tonga tamo 80 din. Wngkha chwng bubagra no chwng khub, chwng joto ni khatuk sa bubagra no chwng tongwi nai maliya. Boni bagwi chwng chini jora tei naisingnai. Kha khlaio. Kaham result phainai no chini phaiya wngkha hwnkhe bubagra mokol tei chini Tiprasani tak chwng ang sakha ang dukhu phaiya se mane kaisa kabui mane dukhu phaiya sana simi se kokrok. Boni bagwi ang mono last koboknai India government agar bubagra kuch na kuch hua पूरी त्रिपुरा राज्य में कैसे होगा उसका परिणाम भुगतने पड़ेगा सब लोग। Tai rehna, aswk no samo. Chini, chwng abo saklai de, chini okra senior tongma tongo. Chwng kha khlaio. Moto hunger strike to bubagra khe kubui, sotto bai tongo. Bubagra sotto mane bubagra mwtaini somoi ble, ma chai khe chai tongo. Pura continue chai tongo. Ar bini kubui bisingtwi no, chini hunger strike simi tin gun kotor nai, hopreni movement hai cholinai, suja kok khe. Hatai kotor movement chengkha hunger strike, hunger strike teibo tei kotor choba, oroni simi chengno sung thanai sara Tripura o, obo tai choba ang tabuk saliya. Bai ja bubagra jodi opoman khaikha, mungsa mungsa kha hwnkhe, yak khali hok hwnkhe, jati jodi khaiya hwnkhe, boni pranam onek no nungnai se. Mwtai movement kotor kuno Tripura itihas laibuma bwswk wngya khuna, boni dasi dangan hai chwng saya, danga chwng khaiya, kintu peacefully no khainai, kintu boni kotor choba abo norok nungnai hai se.